APHLC Langmepi PS atum pen Doctor Tuliram Ronghang, Doctor Himanta Biswa Sarma, Doctor Numal Momin amephi kekai pon. Lake throksi Kopili constituency arlo APHLC Langmepi PS pen mate Rensing Rongphar pen japon ninsi Langmepi Jirikindeng kedam atovarpi along mephi kekai pon lapen ahiring tangrak pen kachesong pedo pon. Lapen pini kopi apotsi lapuson amephi kekai pon nangkok ma pulotangte kedamtang arni Doctor Numal Momin abang media athengno pen lam kejai pon lake Karbi Anglong akar-inai Article 244A ke nangnelo pu kepangdak pondet ajoksi pini lapuson amephi kai pon nangkoklo puta lamthe paklang pon. Lapen pinpur dame Hemprek ajoine kithi kejang, avi aphi kibu, phatek kejang nang, areng ahu keso nang, Hemprek kehang ajoine cho apor jun apor ave, lapen Hemprek longvek nangji pu kehang keteram kachesong arve thekdunde arni thekdunde asonsi chesong nanglo. Lapen MLA Doctor Numal Momin Article 244A nangnelo pu kipu ke nelitum kroidun un-e lapen erset prungset pen kachesong pedo pon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kopi apotsi anti autonomous state Doctor Numal Momin aphan pipot pu haihedet mate Doctor Tuliram Ronghang tong Article 244A ke nangnelo pu tong pupedetlo ma puta karju pedo pon. Lapen tang arni Paipai achiklo niphai phli Middle Langmepi pathu aklam along BJP mass joining kebi pon ahok vek ke join kali athe kejoin tang atumsi join thu lethot lethot puta Rensing Rongphar pen lamthe paklang pon. Pen karju pon alamthe le puthot arju pon thu sinang. Phelangpi pen Sarhon Teron report, News Headlines 24/7. Phi abang kai pon nangkoklo, laso kekai pon nangkok alamthe abang ke nini arnisi nini aphrang jong, Numal Momin ke Karbi Anglong, ilitum Karbi akhei atum abang ke autonomous state loksi kehang, autonomous state apharman si avi aphi kachinglu nang, autonomous state apharman si apran amut chepadam nang, autonomous state apharman si hem rit pen kachi-o nang, autonomous state apharman si saru sarhang atum pusitame jail kachethap nang, autonomous state apharman si riso ejang atum jail kachethap nang. La-an kachesong autonomous state nangji nangji pu kachesong thurpak, rat thurpak avoiphit pusitame la Numal Momin lapen Tuliram Ronghang atum lapen Himanta Biswa Sarma atum abang ke, Tuliram Ronghang lapen Himanta Biswa Sarma mate BJP atum Numal Momin aphan toisi anti autonomous state alamthe paningjelo. Lasi laso aputhak abang ke nelitum dak Langmepi PS atum pen pusitame mentunet achekroi dekthe lapen nelitum chedon un-e kevangji arni pusitame nelitum chesong verji la autonomous state apharman ke thithe longle tik ke nelitum ke sangsilo ladak arat atum pen pusitame labang nelitum ingtontelo laso kachesong abang ke. Lasi Numal Momin akehai aphan Tuliram Ronghang kopi pusi puthekthedet. Alanglisi ladak Karbi Anglong ke a Chief Executive Members dak Karbi Anglong along ke alanglisi ahemphu lo pulo tangte Tuliram Ronghang pusitame Numal Momin aphan laso alamthe pu nangji pulo. Lason athaksi Himanta Biswa Sarma pusitame Karbi Anglong along aphong aphong kevang, aphong aphong na dak nangkahumri kevang pusitame autonomous state apharman ke ningjejesi kopine super state ho kaprek kaprek alamsi ningje rong ladak Karbi akhei aphan Karbi Anglong arat atum Hemprek kachehang bom, autonomous state kehang bom atum aphan abang ke kangnek kangchoi asonsi keklem. Lasi Tuliram Ronghang aphanta pini nelitum amephi abang me kai nangkok alamthe abang ke lalo, alanglisi ladak Karbi Anglong along ke ahemphu, Karbi Anglong along ahemphu pulote ithebak ke Numal Momin aphanta anti autonomous state aputhak ke lam ningje nangji pulo. Alangli jongsi ahokpet, Tuliram Ronghang jongsi ahokpet Hemprek aning hang pulo tangte, autonomous state aning hang pulo tangte. Setame pini Tuliram Ronghang ta autonomous state aning kehanghedet ajoksi Numal Momin abang ke laso alam ningje longpoplo pusi nelitum jongponlo. Lasi Tuliram Ronghang aphan pusitame amephi abang ke nelitum kai pon nangkoklo. Lason athaksi Himanta Biswa Sarma pusitame Assam along ke inut a chief lo, Assam along ke ahemphu lo, la Assam along ahemphu abangphusi ilitum aphan autonomous state nangpi ma nangpipe ma laso alam kaningje nangji abangphu abangsi pini arni dak kaprek kaprek alam pen nangnek kangchoi rong pusi pini Himanta aphan pusitame labangso amephi abang ke kai pon nangkoklo. Lapen Numal Momin abang ta aphan ta kekai pon nangkok abang ke kethedung, kekai pon nangkok abang ke kedamtang nini thra aphrang jong abangphutin ta social media along ke theklong hurlo, halaso social media along ke theklong ateng pen ilitum dak Karbi Anglong arat atum ke hur chotdunlo. Dak song hamphang kedo-an atum pusitame hur chotdunlo, laso aputhak pon chesong rung prolo. Lasi Laso aphuthak abangke nelitum ning samse Numal Momin la anti autonomous state alamthe kaningje apot abangke. Lasi nelitum pini ladak Langmepi APHLC PS atum pen pusitame chesong pon nangkoklo. Patumi het jong mass joining kedo along APHLC pen. Pi kedamtang niphai phli, Paipai niphai phli arni BJP atum Langmepi along mass joining program nangkebi labangke, program ke nangbilo. Sitame dak Langthat Langmepi abang atum ke APHLC abangke kroithip asong yapo asong yapi atum anke jok ta dunde. Lake konane Bithung pensi kevan, konane Hamren pensi kevan, konane Rongkhang pensi kevan, lapen Amreng pensi kevan. Prek asong aphan kekroi atumsi ladak BJP along kachepa-okdun. Lasi lahai abangke Tuliram Ronghang kaningje tap alam lake. Lapen BJP keklem barim atum aphan ta latum parduje, nelitum achinine ateng bote. Akimi pen abarim ladak kachetonte thepi. Lasi latum akimi abarim kachetonte thepiklo. Lasi laso atumi mass joining program abangke labangke totally kachobai. Angton alam ta kachobai. Lapen kejontang atumsi join lethot lethot kedamtang MP election aphrang aphrang kacherapdun komat abangphu abangphi atum ma halatumsi patumi mass joining program along pusitame latum join dunlo. Lasi nelitum la mass joining program ke join ahui lahai abang nelitum thang ning kebi ave nelitum. Athe song yapo song yapi anke APHLC abangke kroi asong yapo song yapi an dak si dothip la. Laso dothip ajoksi autonomous state longle tik abangke chesong verji pusi pini Numal Momin, Tuliram Ronghang lapen Himanta aphan pusitame laso autonomous state kekroikre party, BJP aparty aphan kejapon aparty atum aphan ke, a leader atum aphan ke, asong yapo atum aphan ke nelitum amephi abangke kai pon nangkoklo.